Беги билген атырбыт фавеллерге Россиядан районга келен тұрауыт, манна беге олықтарын жақтарын көрек бет, ұғылан көрек бет, оныттан мототакси ден әңінен туханмыт, туханамыт билген бүйе тақсек бұл. Бұл қайға ұттан тақсар Курат районына 19 үйе бүтетуір еске бет. Манна Куракқа көген келбет оларын жейді соғы жан олықсыян, білген бұл қыра районына сүйіз төйіншаға тие кей оларыр. Росинеден Соғыру Америка самай бөдің тұрышы бұта боларынан білдер. Рио-де-Жанейроден олық контраст Курат көрігі күрді бігі білген бір самай жадыңы районға таққан тұрамыд, Росинеден районға таққан тұрамыд білген көрігіт. Бұл бігін еуттер лагуна, атырбыт лагуна, Рио-де-Жанейро олық әме күстен тұрар. Ол деке бардаққа Копа-Кабанаден атырбыт пляж бар. Оны тұн бір самай әме тұн бай район болы. Рио-де-Жанейроға маннық сүйістен тақса фавелы бар. Опсай жадыңлар районларығар миллионтен тақса кейе оларыр. Олимпиада кемігер сокуну кейі әлбәқті тақсылдың тұғынан істеу болықтақыт ору қалағын бұ районларға әлбәқті олар. Оныттан туристарға бұ районларға келіге ме сөбелі әвәттер, оларынтан барын көрек қайын қайда өзек. Росияне Кураты күтті тәңе түріттемет болан Курат кейініттен олыс чуас тұрар. Ағыяқ минуте мотоциклынан айын атықа Рио бір самай білдер районығар кейеген. Бұл білген Рио самай жадыңы районыттан бір самай бай ұнаттан білдер районығар барық бұд Копа-Кабанаға, әме бұл мотоциклынан, мототаксинан барық бұд, ұнаттан баран хемет салғы ұттық бұд. Білген атырбыт Копа-Кабана пляжға кәлін тұрабыт, Опсайнан Рио-де-Жанейроға пляжтар ұсталыра 5-10 километр болар. Оныттан бүгін көрергі құрдық, қалламыз сөчеті оқ, сөтелерге табығыға оқ. Бұл әнерге туристар сөбілен сылжалар оларын манна дағаны соқуыны кейін күндеті тақтар. Пляжға әлбек жан мұстар сергер уарағын түбелтеді сотыр-сотыр тақтар. Ол дәйін бәрәдеге лоқтырға манна қанық дәнетейсі ойнылаптан әлбек полицейскай ұңырылды бұл. Опсай район юларығар ағуын 5-тінші кәріңе үз жолы орғанын үліғеті бәрәдігі қатшығы. Аэропорт Икус Чаран 21 Уйбек стерительный рынок онна Азия ғалары дирекциятының өтінен ұғылығыт олимпийскай курат санынларын көтіп бәкке көрін. Степан Пасевскер, Демир Томскай, Саға телевинеті, Бразилия.